Адыгабзэм и Мафэ мы тхьамафэм хэдгъэунэфыкӏыгъ. Бзэм икъэухъумэн фэгъэзагъэу, анахьэу сабыйхэм ар аӏэкӏэмызыным дэлажьэхэрэм ащыщ республикэм къыщыдэкӏырэ журналэу Жъогъобыныр. Илъэс тӏокӏырэ зырэм хэхъоныгъэу ышӏыгъэхэм акӏэупчӏагъ Цэй Замирэ. Илъэсым плӏэрэ пчъэгъэ минищым кӏахьэу. Журналыр къызэрэдэкӏырэ ыкӏи зэрэхъурэ пчъагъэхэр джащ фэдизых. Зэкӏэ мыщ къыдахьэхэрэр зыфэгъэхьыгъэр кӏэлэцӏыкӏухэр ары. Титхэкӏо цӏэрыӏохэм ащегъэжьагъэу ежь сабыйхэм ятхыгъэхэр мыщ дэплъэгъощтых. Пшысэхэр, усэхэр, лъэпкъым щыщ цӏыф цӏэрыӏохэм якъэбархэр, гущыӏэжъхэр, нэмыкӏыбэхэри Жъогъобыным къыдахьэх. Журналыр зэрэмыиным къыхэкӏэу зэкӏэ гъэкӏэкӏыгъэх. Мыщ щылажьэхэрэм анахьэу анаӏэ зытырагъэтырэр бзэр ары. Гущыӏэм пае, ащ фэгъэхьыгъэу ижъкӏэ агъэфедэщтыгъэ гущыӏэхэр, ахэм къарыкӏырэр къызщиӏотэрэ нэкӏубгъо цӏыкӏуи фашӏы. Кӏэлэцӏыкӏум ахъщэ ептымэ, кӏо кӏэтхэтэп. Е мороженэ гощэфыт, е ӏэшӏу гощэфыт. Ны-тыхэри кӏохэрэп. Шъы тэ ежьмэ къыратхыкӏырэ, илъэс къыратхыкӏырэ миным тӏэкӏу къехъоу, джа къехъо бэрэ хэкӏырэп. Адрэ къыздэтхырэ тялъэӏухэшъ, кӏэлэцӏыкӏумэ апае тӏозэ, ахъщэ нахь гъот зиӏэхэм тялъэӏушъ, къатэхэшъ, школмэ афэтэгъэхьы. Ары гумэкӏыгъоу къэуцурэр кӏэлэцӏыкӏоу журналым ӏоф дэзышӏэхэрэм япчъагъэ нахь макӏэ зэрэхъурэр ары. Зиныдэлъфыбзэ зыӏэкӏэзхэрэм ахэхъо. Ны-тыхэм ахэтых Тэ икӏи кӏалэр урысыбзэ дэгъоу ышӏэмэ, еджэгъэшхо хъунэу адыгабзэр имыщыкӏагъэ зылъытэхэрэр. Хьакӏэхэр инэу хэукъох. Пӏопэн хъумэ, тӏэкӏу адыгабзэр нахь анаӏэ тырагъэты хъугъэ, ар уушъэфын лъетэп, ар тэрэз, ау иджы тэ тызыфаем лъыкӏахьэрэп, хьаджа ны-тыхэм иджыри тӏэкӏу яакъыл къызэрэмыущыгъэу, ягулъытэ къызэрэмыущыгъэм щэхъу хэмылъэу. Хьаджа ар дэи, хьаджа ар зыдашӏэжьмэ, нахьыбэ кӏэлэцӏыкӏухэри нахьыбэ Адыгабзэ гущыӏэ нахьыбэ хъут. Ныдэлъфыбзэм фэлэжьэрэ журналыр Зэкъошныгъэм инэкӏубгъоу щытыгъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏущырэ илъэсым щегъэжьагъэу изакъоу ар къыдэкӏы. А уахътэм зэпыугъуи иӏагъэп. Фэдэ чӏыпӏэ имыуцоныр зэпхыгъэр ежь цӏыфхэр арых. Джэмакъэу Жъогъобыным къыгъэӏурэр гъэ къэс нахь лъэшы мэхъу. Цэй Замир, Алексей Свеженцев, Тхьаумэфэ къэбархэр.